Hello guys, Just Us TV ito. Andito tayo ngayon sa Robinsons Place, Calasiao, Pangasinan. Gusto nating mag-cover. Ayan, oh. Let's go, guys. Just Us TV.